Башҡортостан халыҡ театрҙары араһында Ғафури районы халыҡ театры яҡшы билдәле. Мәҙәниәт йорто янындағы драма түңәрәге булараҡ, театр сәнғәтен һөйөүселәрҙе 1972 йылдан уҡ йәлеп итә башлай ул. Стәрлетамаҡ культура ағартыу училищеһын тамамлап килгән йәш белгес Әлфиә Исҡужина Ғафури районы театрына нигеҙ һалыусы. Әлфиә Исҡужина бик күп һәүәҫкәр артистарға оҙайлы һәм бәхетле сәхнә ижадына юл аса. 1975 йылдан драма коллективына шулай уҡ Стәрлетамаҡ культура ағартыу училищеһын тамамлап ҡайтҡан Зәйтүнә Зәйнишева етәкселек итә. Яңынан-яңы спектаклдәр сәхнә күрә, артистар оҫтара, режиссерҙың ижады тәрәнәйә һәм ҡыйыулана. Әнғәм Атнабаевтың «Балаҡайҙарым», «Шоңҡар», «Игеҙәктәр», Туфан Миңнуллиндың «Дуҫтар йыйылған ерҙә» драмаларында уйнап, Флүрә Садыҡова, Фәнүр Садыҡов, Муса Мөхәмәтйәнов, Аман Юлъяҡшин, Әмир Шәмсетдинов, Миңлеғәле Зәйнишев, Альфира Әмирова, Әнүәр Ғәзизов, Рәмил Сәйфуллин, Ҡәүи Әбделмәновтар ролдән ролгә тәжрибә туплай, артист булараҡ оҫтара. Ғафури районы театры үҙенә юл ярған, илһамлы һәм талапсан тәүге режиссеры Әлфиә Исҡужинаға, һәр һәләтле һәүәҫкәрҙе күрә белгән, эшлекле драма төркөмөн туплаған көслө ихтыярлы Зәйтүнә Зәйнишеваға бурыслы. Сәхнәгә ғашиҡ йәндәрҙе илһамландырған Ғафури халҡына, район етәкселәренә лә рәхмәтле артистар. 1994 йылда ижади төркөм Әнғәм Атнабаевтың «Законлы никах» менән комедияһын уйнап, республика фестивалендә ҙур уңыш ҡаҙана. Шунан бирле Ғафури халыҡ театры тигән юғары исемде оло яуаплылыҡ һәм ҡыуаныс менән йөрөтә улар. Алтын тирмә фестивалдәре күп кенә булды. Миәкәдә 2000 йылда Ҡара йөҙҙәр Мәжит Ғафуриның спектакле менән тоже ни алған бит инде, урын алдыҡ, әйбәт урын алдыҡ. Шунан Дүртөйлөлә, Туймазыда матур-матур спектакльләр ҡуябыҙ. Һәр ваҡыт спектакльләренең классиканы ҡуйырға тырышабыҙ. Мәжит Ғафуриның Ҡара йөҙләре, Ай тотолған төндә Мостай Кәримнең, мына Ҡыҙ урлау Мостай Кәримнең. Шунан Әсғәт Мирзагитовның «Әсәләр көтәләр улларын» спектаклендә Алтын тирмә фестивалендә ҡуйыу бәхетенә ирештек. 94 йылда улар халыҡ театры исемен яуланылар. Уларҙан һуң инде бер-бер артлы Яңғыҙ ҡайын, Үтәк, Еҙемҡаран, Сәйет Баба ауылдары мәҙәниәт усаҡтары халыҡ театры исемен яулап алды. Халыҡ театрҙарына хас шул нәмә, унда йәштәр ылығып килә йылдан йыл. Ул бына ошо театрҙың коллективының ни тиклем тырышып берҙәм эшләүен күрһәтә. Бындағы ветерандарыбыҙ тип әйтәбеҙ инде, бына әле бөгөн беҙҙең менән эшләгән ветерандар, уларҙың ни тиклем үҙҙәре генә түгел, ә йәштәргә лә бына ошо театр сәнғәтен биреп, театр сәнғәтен уларға ла ҡалдырырға тырышыуҙары һөҙөмтәһе был. 1972 йыл беҙгә яңы специалист килгән ине, Әлфиә Исҡужина. Ул хәҙер Еҙемҡаран ауылында библиотекарь булып эшләп пенсияға сыҡты инде, ялға сыҡты. Ул беренсе башлап ошо Красноусолда йәшәгән башҡорттарҙан бер төркөм йыйып, ул ваҡытта бик ҡатмарлы һымаҡ булғайны йыя башлаған саҡта, Ай тотолған төндә тигән Мостай Кәримдең спектаклен сәхнәгә ҡуйҙы инде. Ҡатын-ҡыҙ ролдәре унда әҙ генә, бик уйнайһым килә ине, но шул ваҡытта бер ҡыҙыҡ итеп әбейҙәр ролен башҡарырға нитеп алдылар. Шунан һуң анда теге «Эй, бахырҙар» тип кенә ҡысҡырып тора торған ролен инде. Шулай итеп башланып киткәйне, бына 35 йылдан тирәһе, 35 йылдан артыҡ инде театрҙа һәр ваҡыт бөтә спектаклдәрҙә лә үҙем дә уйнап киләм. күрсәтте, эштә булмай бер хәтте. Еренең асыҡы, күңеле китте асыҡты, эштә күңел бик шәптән, һаулы йылы күсәктән. Әле әпхәнә, ишегеңде асҡана, кәмәңде тиҙ япҡана, бер ҡосаҡлап ятҡана. Ҡоштоң дәрте таң менән һайрар ти, шуны белеп ҡуй, ҡустым. Улайһа иң дәртле әтәс булып сыға инде. Әтәс дәрте һиндә булһа, йәй буйына ҡалансала ел йотоп ултырмаҫ инең. Имен йөрөүме, Әжмәғол ағай? Имен генә кем тип әйтәйем, әлегә Мөхәммәтша тиһәк тә ярар, йәштәрҙе белеп бөтмәҫ. Эй, бәлем, Йәмилә менән вәғәҙәләр ныҡ тауы. Эй, төшәр унда ел йота. Вәғәҙәләр ныҡ тиһең икән. Әйҙә, әйҙә. Хоҙай Тәғәлә ярҙам бирһен, әсәһенә оҡшаһа ут булыр. Эй, унан ҡурҡҡан юҡ. Мин үҙем сабыр кеше бит. Ошо көндө Хоҙайҙың помощнигы үҙе кешеләрҙе бер-береһенә бүлеп ултырыр ти, ярҙам тура килтереп. Бер ялҡауға, бер ялҡауға, бер егәрле, бер аҡыллыға, бер ахмаҡ, бер түҙемһеҙгә, бер сабыр. Һабан туйҙары ҡотло булһын, Әжмәл ағай. Мин ҡотланым инде. Һеҙгә лә иҫән-һау үткәрергә яҙһын. Шулай булһын, шулай. Элек һабан туйға бүләкте бер-беренсә кешеләр үҙҙәре йыйып йөрөй торған ине. Ә хәҙер халыҡ сознательный, үҙҙәре килтереп элерҙәр әле. Шулай, Ә бына шулай. ошоңа күҙ ҡолаҡ булып тороғоҙ. Ҡыҙыл таҫтамалды ут тип һүндерә күрмәгеҙ. Ә үҙемде ҡайҙа китте тип беләһегеҙме? Ҡайҙа, ҡайҙа? Туҡтабикә килендең малы мейес башында әсеп, ана тасам, мына тасам тип ултыра. Шуны саҡ ҡына булһа ла һемереп киләйем ти. Конечно, мин кискә ҡайтып етермен. Эй, баян. Юҡ, мин ҡайтып етермен. Юҡ, мин. Юҡ, мин тим бит. Өс хеҙмәт көнө бирәм, баян. Күҙҙә май дүртте бирәм. Ал биште. Алмайым. Ну, минең Йәмилә бар бит. Минең Маһибә дә бар. Ну, һинеке ышаныслы исмаһам. Ә мына минекенә икенсе йылдар ул ҡарап рәхмәт килеп йөрөй. Кисә килеп еткән уже. Һинеңсә минең Маһибәләргә кеше күҙен төшөрөп түгел дә? Төшөрлөк тә. Ну, шулай булғас. Йә инде, мин бер ҙә онотмам һинең әйбәтләреңде. Минең Маһибәләр бар тип торам бит. Ә минең Йәмилә, һинең Маһибәләреңә кем тейһә? Әй, һинең Йәмиләң. Йә, нәмә уны ауыҙыңды нығыраҡ ас. Улай булһа икебеҙ ҙә ҡалайыҡ. Ҡалмайбыҙ. Әйҙә, хәҙер генә ризалашайыҡ. Нисек? Аҡса сип. Бына. Хоп. Решка төшһә, мин китәм, һин ҡалаһың. Ары төшһә, һин ҡалаһың, мин китәм. Ризамы? Риза, риза. О, решка. Ха, тимәк мин китәм. Юҡ, мин китәм. Әй, булманы, яңылыштым кире. Әйҙә. Хоп. Решка. Ха, тимәк мин ҡалам. Юҡ, мин китәм. Улай булмай, аҡса менән булмай, әйҙә, шыбаға тотошоп һөйләшәйек. Әйҙә. Әйҙә, башла. Ни, ҡайһы, нисек сыға? Өҫкә сыҡҡаны ҡала. Һин башла, мин олораҡ кеше. Башла. Бына шулай. Ғәҙеллек һәр ваҡыт өҫкә сыға ул. Эй, һинең шыбағанан гел ғәҙеллек булмай инде ул. Шыбағанан һинең бәхетең бар. Ә бына минеке елгә осто өмөтләр. Ҡара, Йәмиләгә күҙ ҡолаҡ була күр инде, йәме? Хатта уның ҡотлаҡ бик дус малай бит. Ҡайғырма, был маңлайҙа ике күҙ, ике күҙгә ике ҡыҙ. Береһе ҡояш, береһе ай. Был маңлайҙа ике күҙ. Һей! Ярай, әйҙә. Күпме бүләк йыйылған. Үрге остың ҡыҙҙары тырышҡандар ҙа инде. Улар ҡул эшенә оҫталар шул. Ҡарағыҙ бирәм, баян, тыңла инде. Юҡ, булмай. 15-те. Юҡ, булмай. Аның Шөкөрҙөң күҙҙәре уйнап тора. Маһибәдәргә өс тә булыр балығы. Эх, егет кешене ошо булмаған пожарҙы һаҡлап тороу. Йәмилә менән һөйләшеп тә булманы бит исмаһа. Эй, улар бында 40 тапҡыр һуғылырҙар әле. Ярар, мин дә ҡайтып өҫтө башлары сөртләйем. Ярар. Ярар, наказды онотма, яме. Ярар, ярар, ярар. Бер күҙең һулда, икенсе Ярар, уңда ярар. булыр, яме. Баян. Ярар, был көндө лә берәй нисек булһа ла үткәрербеҙ инде. Ҡараланы ҡотлаҡмы? Нисек ҡараман була Йәмилә алдында? Шулай ҙа Әптерәйҙән бинокльне алырға кәрәк. Ул ваҡытта ҡыҙҙар тауы минең ус төбөндә буласаҡ. Ғафури театрының үҙенсәлекле актерлары бар тип әйтә алам. Сөнки беҙҙә бик күп йыллар, 35 йыл буйы сәхнәҙән төшмәй йөрөгән мына Флүрә Садыҡова апайыбыҙ, Әнүәр Ғәзизов ағай бит инде 60 йәшлек ул хәҙер. Шундай ағайлар беҙгә көс биреп, дәрт биреп торған кешеләребеҙ бик күп. Альфира Амировалар. Ихлас күңелдән уйнауҙары, уйнамаҫтай булып килгән, ҡарап ҡына ултырырға тип килгән кешеләр ҡыҙығып китеп уйнағыһы килә башлай. Сөнки ихласлыҡ үҙенә йәлеп итә. Шунан һуң элегерәк бит төрлө смотрҙар, конкурстар була торған ине. Беҙ тематиканы театрҙарҙың шуларға бағышлап һайлап ала торғайныҡ инде. Мәҫәлән, еңеү темаһына булһа да, әсәләр көтәләр улдарын, шоңҡармы. Оло быуын артисттарынан беҙҙең Муса ағай Мөхәммәтйәнов ҡына донъяла юҡ. Ҡалғандарыбыҙ әле иҫәнбеҙ, һаман уйнап йөрөй бына Флүрә апай Садыҡова бит инде, һәм башҡалар бик күптәр беҙҙең. Театрға шуны шатлыҡлы, театрға йәш быуын килә, йәш быуын килә. Ул шатлыҡлы, улар теләп өйрәнәләр, теләп йөрөйҙәр. Туҡтабикә киленгә күҙем төштө тиһең икән. Бисәлеккә димлә тиһең икән. Мин бер үк кенә димләй күренде Әзмәғол. Ә һин беләһеңме Туҡтабикә килендең кемлеген? Беләм, нишләп белмәй ти? Белмәйһең һин. Туҡтабикә килен алтын ул. Районда, Башҡортостанда, илдә, донъяла уға еткән доярка юҡ, Фәрвисат. Беләм, Әзмәғол, беләм. Белһәң, ҡара, баҫып тор әле. Мин саҡ ҡына бара ултырып торайым. Һуң Әзмәғол, үҙең беләһең бит инде. Бына хәҙер 2 йыл дол йөрөйөм. Ой, бисә, бик ҡыйын икән дә ул. Шул күңелгә ятҡаны бер Туҡтабикә инде, нишләйем икән инде бына? Тороп тор, һорауға ғына яуап бир. Ҡайһы ауылдыҡы, нисә йәш? Бына һиңә кәрәк була. Уны Әзмәғол, һин бит мине бына ундай ваҡыттан беләһең дә инде. Мин Етегән йондоҙ колхозының ревизия комиссияһы председателе булараҡ Туҡтабикә киленде кемгә димләгәнде белергә тейеш. Һорауға ғына яуап бир. Нисә йәштә? Мин комбайн колхозының һыйыр фирмаһы мөдире булып эшләйем. Хәҙерге көндә һәр һыйырҙан Уныһы кәрәкмәй. 43 йәштә мин Әзмәғол ағай. Тәүге бисәңдә нисә бала ҡалды? 2 бала тороп ҡалды. Береһе ир бала, береһе ҡыҙ бала. Әлеге көндә икеһе лә мәктәпкә йөрөйҙәр. Пленда булманымы? Пленда булманым. Ни, аҡырында булырға тура килде. Но үҙебеҙ ярап сыҡтыҡ, Әзмәғол ағай. Был һәйбәт, йырып сығыу һәйбәт, быныһы һәйбәт. Эсеп йөрөй торған ғәҙәтең юҡ? Юҡ, ундай егет түгел мин, Әзмәғол ағай. Ярай. Унда фирма бисә сәсә тирәһендә еҫкәнеп йөрөмәйһең лә? Юҡ, Әзмәғол ағай, улай холҡом юҡ минең, улай булғаны юҡ бер ҙә. Шулай ҙа булманымы ни? Һуң һинән Әзмәғол ағай йәшереп булмай инде. Берәү менән бер сыуаларға килде, тура килде инде. Хәҙер юҡ, Әзмә, юҡ, бөттө, бөттө. Аҡланыу кәрәкмәй. Һуң уны ла бит инде үҙең беләһең. Ярар, ярар. Һинән былай бөтә гонаһтарыңды ла ярлыҡайым, йәғни мәҫәлән, былай һинән арыу ғына кейәү сыҡмаҡсы. Мин башҡала булып барырға риза. Тик бер шартым бар. Шартын да әйтә генә күрәсең, ағай. Беҙҙең колхозда 60 меңлек газогенераторный двигатель бар. Үҙебеҙ хатта ебәрмәҫкә булды. Ә бына шул 60 мең һауала аҫылынып тора. Алығыҙ шуны әйт председателеңә. Һуң Әзмәғол, беҙҙә бит полностью электричество. Булһа һуң, ҙур колхозда урыны табылыр. белмәйем, бер сиятелебеҙ риза булыр микән? Алай булһа мин дә белмәйем. Һуң Әжмәғол ағай, ярай инде уға тотҡан икән. Бер ҡыңғырат булмай инде. Ярар, хаҡын саҡ ҡына төшөрөргә лә була, 40 меңгә төшөрөргә була. Ярар, бер сиятел менән һөйләшеп ҡарайым, Әжмәғол ағай. Вәт быныһы ир һүҙе, исмаһам. Ул сағында Туҡтабикә һинеке. Туҡтабикә үҙе риза булмаһа, ул ваҡытта нишләрһең? Эй, мин ҡатышҡас нишләп риза булмаһын ти? Бик тә булмаһа. Урлап ҡасырбыҙ. Кит ана, ул күпәгемде нисек тере кешене урламаҡ кәрәк, Әжмәғол ағай. Эй, һеҙ йыуыш танауҙар, урлап алған бисә хәҙерлерәк була ул. Бына мин Уңғанбикә еңгәмде урлап асыуым тураһында ауылда әллә нисә йыл бәҙрәт һөйләнеләр, хәттәр егет инем мин йәш сағымда. Әжмәғол ағайҙың үҙенә ҡайнар сәләм. Сәләм, сәләм, сәләм. Привет! Әлбиттә, ул быларҙың ҡулынан килә торған эш түгел. Ә нимә килмәй, Әжмәғол ағай? Ҡай һөйләнәгеҙ ҙә. Кәләш урлап ҡаса торған егеттәрҙең ҡиәфәте бөтөнләй башҡа була ул. Уларға ҡара ҙа миңә ҡара. Инде шыттыраһың ахыры, Әжмәғол ағай. Һин юҡты һөйләмә әле, һин Әжмәғол бәһлеүәндең кем икәнен белмәйһегеҙме ни әле? Уңғанбикәне урлап асыуым тураһында әле булһа кешеләр аптырап һөйләйҙәр. Меңәрләгән кешенең күҙ алдынан урлап ҡастым мин ул Уңғанбикәне. Хәтәр кеше инем йәш сағымда. Тик булып булмаҫ та инде улар. Ҡай егет, йә һөйләп ташлармын, тик кенә тор. Әйҙә, һөйлә, әйҙә, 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 әйҙә. Сеү, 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 сеү. Бына 90 саҡрымдар тирәһендә Ҡолош тигән ауыл бар. Ҡолош спидометр буйынса 37 саҡрымда инде, Әжмәғол ағай. Төкөрҙө мин һинең спидометрыңа баҫып киткәнсе. 90 тигәс 90. Июнь, бына бөгөнгө генә хәтеремдә. Июндең беренсе йомаһында булды был оказия. Ҡолоштағы шул һабантуйға киттек. Эй, һабантуйҙың ҡыҙыуына ғына барып еттек. Үҙемдең артымдан берлә ала бейәһенә атландырып, әлеге танау сәхипте лә эйәртеп алдым. Хәтәр егет ине ул ваҡытта, хәҙер мәрхүм инде. Һабантуйҙың ҡыҙыуына ғына барып еттек. Эй, халыҡ, мин һиңә әйтәйем, халыҡ гөж килә инде. Бөтә халыҡ шатлана, бөтә халыҡ көлә. Тик минең генә эсемдә ут ялҡын. Бына бер ваҡыт күрәм, бейеү түңәрәгенең уртаһына Уңғанбикә килеп сыҡты. Ой, бейей ҙә һуң! Орсоҡ кеүек өйөрөлә, Хоҙай Тәғәлә ҡанат ҡына бирмәгән. Эй, тәүләт, тыңлап ултыр әле, тыңлап ултыр әле. Шунан бер ваҡыт эсемдәге үпкә бауырҙарым леп итеп өҙөлөп төштө. Түҙемем бөттө, Әжмәғол тиң үҙемә генә шул ваҡытта шул саҡ ғүмеремдә беренсе мәртәбә ҡара айғырға ҡамсы тейгеҙҙем. Ҡара айғырым баҫҡан урынынан уҡ кеүек алға ынтылып түңәрәктең уртаһына барып керҙе. Халыҡ уртаға ярған икмәк һымаҡ уртаға ярып юл бирҙе. Шул саҡта мин Уңғанбикәне һулаҡай ҡулым менән генә күтәреп алып эйәргә ултырттым. Ә халыҡ асҡан ауыҙҙарында яба алмай тороп ҡалды. Тура килгәс килһен, фартына тура килһен тинем дә, билемдәге револьверҙы алып, һауаға 3 мәртәбә гөп, гөп, гөп тип атып та ебәрҙем. Шулай. Эх, һеҙ йыуыш танауҙар. Бына һеҙгә бер история. Вәт. Аръяғы ағай. Аръяғы ни шул? Уңғанбикәне алдыма ултыртып, 50 саҡрымды, 50 саҡрымды алдыма ҡарамай, артыма ҡарамай саптым. Аҡбуҙатым Тиҙ улай да. Бына һеҙгә бер история. Ә шунан һуң ни булды? Шунан һуңмы? Ә шунан һуңмы? Шунан һуң әнә шул булды инде, шул булды, әнә шул булды инде. Һабантуй ҡотло булһын, Айҙулла. Һай, һай, һай. Шартына килтергән был ҡартлас. Ҡара һин уны. Мин майҙа ғына килтереп ҡоймаҡты бешереп көтәм уны. Мунсам да өлгөрҙө. Ҡыҙыу сағында сағынып сығырһың тигәйнем ҡартлас. Төшөнәм, ҡарсыҡ, төшөнәм. Ай, үҙемдең ҡарсыҡҡайымды әйтәм. 17 йәшлек ҡыҙҙарға биргеһеҙ. Эй, бөгөн үк урлап ҡас үҙен. Шуның өсөн менә инде револьверҙы билғауға ҡаҫтырып, авторитет сумкаһын билгә аҫып. Эй, эй, инде. Төшөндө. Әйҙә, беҙгә барып. Ҡайҙа киттегеҙ? Әйтер инем бит, театрҙа минең йәшәү рәүешем тип. Рухи көс арта, башҡа нәмәләр тураһында уйламайһың. Дәртләнеп әҙерләнәһең. Бөтә мөмкинлектәр ҙә юҡ бит инде. Кейем әҙерләйһең, һүҙҙәреңде ятлайһың. Ысынлап та һинең өсөн башҡа бер нәмә лә юҡ кеүек тойола. Ҡайғы-хәсрәттәр ҙә онотола. Минең йөрөүемдең маҡсаты ла шулай бит. Минең йәшәү, бына әйтеп киттем бит, йәшәү рәүешемә әйләнгән. Мин бөтә проблемаларҙы онотам. Ошо театр менән йәшәйем. Ике ҡанатығыҙ икән, береһе театр, береһе мәктәп. Береһе ҡанатығыҙ нығыраҡ эшләй, ҡайһы ҡанатығыҙ һеҙгә яҡыныраҡ? Ауыр һорау. Икеһе лә яҡын. Минең өсөнсө ҡанатым да бар. Уныһы йыр. Мин әле быйыл Туймазалағы булған оҙон көй конкурсында өсөнсө урын алып, лауреат исеме алып ҡайттым. Минең өсөнсө ҡанатым да бар йыр. Художниклар белән, музыка белгесләре белән нығыраҡ итеп бергәләп эшләсәләр, шул яҡтан беҙгә ныҡ ярҙам кәрәк. Шунан һуң теге грим һалыуның да яңы төрләре килеп сығып тора бит инде. Шулар кәрәк, декорация буйынса да ниндәй ни төр декорациялар ярҙам кәрәк инде ул, һәр ваҡыт кәрәк. Егеттәр, башҡа бер уй килде. Килегеҙ әле, кил, кил, тиҙерәк. Урлайбыҙ, әлбиттә, эш килеп сыҡмай күрһә, Әжмәғол ҡарт үҙе ҡотторҙо тип әйтер. Шулай тип шулай. Беҙ үҙебеҙ дауалап. Ҡыҙҙар тауы минең ус төбөмдә тиһәм дә була. Бына ҡайҙа ул минең ҡыҙҙар тауы. Ну, ҡотлаҡмәт, бер килеп эләгерем бөгөн көнө түгел. Эх, шулай ҙа берәйһен күндерергә ине бит әле ошо. Баҙарҙы һаҡлап ултырырға, кемде генә күндерергә икән? Әллә мискәгә сумырға самалайыңмы, Мөхәммәтша? Мискәгә түгел, диңгеҙгә сумһаң да минең хисрәттәрҙе бөтөрөрлөк түгел, Йәмилә. Эй, бахырҡай бит әле ул. Эй, ҡара әле, ул тиклем ныҡ йәлләмә, йә илатырһың. Һуң илаған ул, йәшен һөртөргә берәйһе кешеһе барҙыр ҙа баһа. Ҡара әле, ҡайған ҡулъяулыҡ менән һөртөргәме? Әллә простойы ла яраймы? Әйҙә, Маһибәләр, әйҙә, беҙҙе көтәләр, әйҙә. Йәмилә, һин тороп тор. Маһибәләр бара торһон, һиңә бер генә ауыҙ һүҙем бар ине. Ярай, серҙәрегеҙ берекһен. Әүтем бит. Барма һин ул һабантуйға, Йәмилә. Нимәгә унда етмәгән бит? Көн йыл һайын була бит ул һабантуй. Күрмәгән шул һабантуй. Ну, нимә эшләйһең? Минең бер үҙемде яңғыҙымды ҡалдырып китмә инде. Йөрәгең таш түгел бит инде һинең, Йәмилә. Ҡара әле. Һин пожар һаҡларһың, ә мин һине һаҡлармын. Икегеҙҙе лә мин һаҡларым, Йәмилә. Миңә тиҙ генә ут тоҡанмай ул. Ут тоҡанмаһа күҙ тейеүе мөмкин. Ебәрмәһә, теймәй шул. Барма һин унда, зинһар барма. Йәмилә. Эй, Мөхәммәтша, бынау йөрәк һандуғас булып талпынғанда нисек итеп түҙеп ултырайым мин ошонда, һинең яныңда? Ә мин һине ебәрмәйем. Бойораһыңмы? Ныҡ итеп бойорам. Һауала осҡан ҡошҡа бойороп булмай, Мөхәммәтша. Бына тыңла. Мин аҙаҡ ҡош ағасты, бер ҡайҙа ҡунамын. Мин күктәге йондоҙмон, белгәндә янамын. Мин иртәнге шаян ел, иртән тиһәм иртәмен. Мин ҡырҙағы сәскәмен, үҙ иркемдә үҫәмен. Мин иртәнге шаян ел, иртән тиһәм иртәмен. Мин ҡырҙағы сәскәмен, үҙ иркемдә үҫәмен. Ҡош булһаң, йондоҙ булһаң, сәскә булһаң да китмә инде, Йәмилә. Елде еңер, күктәге йондоҙҙарҙы үрләп алыр егеттәр бар донъяла, Мөхәммәтша. Ихтимал, мин уларҙың береһедер. Ихтимал. Йәмилә, һуң әле шул Мөхәммәтшаның ике ауыҙы ла һаман бөтмәй, ауыры бик ҙурмы әле? Әйҙә әле, әйҙә, Йәмилә. Ихтимал, Мөхәммәтша, һин дә бәлки шундыйҙарҙан, ихтимал. Йәмилә. Бына хәҙер уф тиһәм дә була. Өс тапҡыр уф, уф, уф тиһәм дә була. Шулай срочный кәрәк булғас, әйт председателеңә, алығыҙ двигателде. Һуң председатель риза түгел, Ғосман итеп тә һөйләшеп ҡараны. Һуң туҡта бикә бер двигатель хаҡына ғына тормаймын, эй. Һуң әҙмә ғына туҡтар икән, баһа юҡ уңа. Шулай булғас, әйт председателгә шылтырат, аяғына йығыл, бисә кәрәк, бисә давай тиң. Председателгә шылтыратып һөйләш. Әле Риза түгел бит, нишләтәйем ул? Бына әле 10 минут, унынсы, ун икелә яуап көтәм. Белдеңме? Бат шулай. Ярай, әҙмә ғына һөйләшеп ҡараны да, ярар. Ярар, ярар, ярар. Дәүләт байҙы әйтәм, киленкәйем. Имәндәй иркәйенә әрәм булып йөрөйөк. Ҡара әле, ә? Һуң, әрәм булып йөрөгән ирҙәр бер Дәүләт бай түгел инде, еңгә. Йәле. Иншалла, киленкәйем. бирле ҡайҙа ғына барһам да, нимә генә эшләһәм дә, гел һин күҙ алдымда кеүекһең. Мин уның һайын һәйбәтерәк булырға тырышам. Әсәйем әйтә, тамаҡҡа лескәреп киттең, ти. 18-гә етеп улай булғаным юҡ ине әле. Ә һин ниңә өндәшмәйһең, Мөнирә? Ильяс, анау, ҡоштар нимә тип һайрашалар икән? Улармы? Аҙашмаҫ өсөн һайрашалар. Тағы? Бер-берен һағынған өсөн һайрашалар. Тағы? Тағы, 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 тағын да һайрап торһон, гөрләп торһон, тағын, тағын, тағын да. Минеңсә, улар тәүҙә һайрашып табышалар, ә һуңынан һайрашып ҡауышалар. Уларҙың эш еңел, бер урманда йәшәйҙәр, ә беҙ икебеҙ ике ауылда. Ә уныһы яҡшыраҡ та. Ярай ҙа ул икебеҙ ҙә һағынһа. Ә мин һағынырмын. Ысынмы, Мөнирә? Һаҡ бул, Ильяс. Анау сәскәгә ҡунған күбәләкте ҡурҡытып ҡуйма. Мөнирә! Спектакль һайлап алғанда инде бергә киңәшләшеп алабыҙ. Бер-беренә, үҙләренә тура килгәнерәк образларны һайлап бирәбеҙ инде. Алар бит инде профессиональ театраллар түгел. Шуңа күрә һәр береһенең нее әйткән һүҙе закон инде, һәр беребеҙ дә бергәләп эшләйбеҙ спектакльне. Бер генә кешенең эше түгел, бергәләп коллективны сығарабыҙ спектакльне. Спектакль ҡуйғандан һуң, баҙарға бараһыңмы, магазинға сығаһыңмы, халыҡ бөтәһе лә маҡтайҙар, яраталар. Тағы ла ниндәй спектакль әҙерләйһегеҙ, әле була, уйнайһығыҙмы әле, буламы әле тағы ла тип һорайлар. Бер спектаклде беҙ бер нисә шәрҡат ҡуйҙыҡ. Бына Рәйсә менән Фәйзиҙе, әсәләр көтәләр улдарынты, айттырылған төндән ҡара йөҙҙәрҙе. Ошо Усолка халҡы, Красноусольский халҡы бик яратып ҡарай. Улар әллә нисә тапҡыр ҡуйһаҡ та киләләр, зал туп-тулы була бит инде. Театр кешене йыйнаҡландыра икән. Бөтәһенә лә өлгөрөргә тырышам. Иптәшем үҙе үк шулай ҡанатландырып ебәргәс, үҙе лә бит инде ҡатнашып йөрөнө. И бөтәһенә лә өлгөрҙөм, балаларымды ла үҫтерҙем, Аллаға шөкөр. Эшемдә лә маҡталып эшләп йөрөнөм, эйе. Урамға сыҡһам да күңелем киң тип әйтәйемме, дәртле тип әйтәйемме, һәр бер кеше, осраған кеше арҡамдан һөйөп яратып китә. Был минеңә тағы ла илаһи көс бирә. Туҡтаным. Ниңә туҡталып әйтә, үҙем бар ине. Үҙең булғас, әйт. Үҙ тип ни, ни, үҙ ҙә түгел инде ул. Йырың булһа, йырлап бир, Дәүләтбай ағай. Һин ниңә туҡталып улап ағай тип әйтмә әле. Үҙең беләһең бит инде хәҙер 2 йыл ҡатыныр инде. Мин 12 йыл ирһеҙҙә. Башты ташҡа һуғып булмай шул. Ә ниңә башты ташҡа һуғырға тейеш, ә? Үҙеңә лә үлеп булмай бит инде. Уратма, Дәүләтбай ағай. Һуң, туҡтабикә, һин мине беләһең тигәндә, мин һине беләм күптән. Һин миңә туҡтабикә өҙөп кенә әйт тә ҡуй. Ир уртаһы кешегә улай ҡауҙыр булыу килешмәй. Уйлашайыҡ, кәңәшләшәйек. Эй, уйлана, уйланған инде уны. Ялсы фәлән ебәреү ҙә илдә булмаған эш түгел. Әҙәм алдында йөҙ яҡты булыр ине. Мин былай Әзмә менән һөйләштем инде ул. Ул риза. Беләһеңме? Өлкәттәге складта туҡтап ятҡан двигателде яғылға батыр ҡайта. Ә беҙҙекеләр бит аларға риза түгелдәр. Әлеге шул тутыҡҡан двигатель. Һуң шул тутыҡҡан двигатель арҡаһында еләктәй бер ҡыҙҙың ирһеҙ ҡалыуы аҙ микән ни әле ул ҡарт төлкөгә? Былтыр бит әхирәтем Шәмсиәне Аҡмарайҙың хисмәтенә димләп бөтөргәс, әлеге шул двигателен килтереп ҡыҫтырҙы. Хәҙер минең алға килгән ашҡа тараҡан булып төшөргә уйлаймы? Мин тиҙ баҫырмын ул ҡарт төлкөнөң ҡойроғона. Туҡтабикә ярты юлда туҡтап ҡала торған бисә түгел ул. Бәй, шулай шул туҡтабикә, һин бит инде контракт алай ителгән мал түгел дә инде. Әйтмә лә. Артымнан илап ҡалыр. Балам юҡ, Дәүләтбай. Һинең балаларыңа әсә булырмын, Дәүләтбай. Мин тәүәккәлләнем. Бына теләһәң, бөгөн үк ал да кит, мин риза. Йырлар инем, моңом юҡ. Илар инем, килешмәҫ. Туҡтабикә, кил әле үҙеңде бер ҡосаҡлап. Ҡуй. Сабыр булайыҡ. Ҡауышыу сәғәтенең хазинаһына ҡул һонмай торайыҡ. Туҡтабикә, мин дә риза. Беләһеңме, үҙеңде бөгөн үк алып ҡайтып китәм инде. Хатта бер хикмәт сығарып алып ҡайтып китәм инде, Туҡтабикә. Хикмәтһеҙ генә ярамаҫмы һуң? Теге ҡуҡырайған егеттең танауына сиртәйек әле. Минең арттан йөрөгән егет юҡ та ул. Беләһеңме, Туҡтабикә, ауылдың Ҡотло Әхмәте һеҙҙең ауыл Йәмиләне бөгөн минең Москвичта урлап алып китергә йөрөйҙәр. Бына иҫке ауылдан яңы һүҙ. Эйе, Әжмәғол аға ул егеттәрҙе үҙе шулай ҡотортҡан. Ҡуй, булмаҫ эште һөйләмә. Көпә-көндөҙ теләһә кемгә эйәреп китергә Йәмилә етем быҙау түгел дә ул. Беләһеңме, шуның өсөн шул ҡуҡырайған егеттәрҙең танауына сиртәйек әле. Бына, ни, бына ошо ағас төбөндә генә көтөп ултырып тороң, ярармы? Ә ҡалған биҙәрен үҙем эшләйем, ярармы, Туҡтабикә? Ярай улай булғас, һинеңсә булһын. Тамашаға тамаша өҫтәлһен әйҙә. Береһе тутыҡҡанды бегетелгә ҡушып, кәләш яуламаҡсы була, икенсеһе көпә-көндөҙ ҡыҙ урларға маташа, һаташҡандар. Айнытыр әле һеҙҙе. Дәүләтбай менән Туҡтабикә. Туҡта, туҡта, Туҡтабикә, Туҡтабикә, Гөлбикә, туҡтырылатып бейеп китә кемгә микән Гөлбикә? Туҡта, туҡта, Туҡтабикә, туҡтағанда әйләнер, Гөлбикәнең һай көнөнән сәсе сәскә бәйләнер. Дәүләтбай менән генә, Дәүләтбай менән генә. Йәмилә, бер минутҡа ғына туҡта әле. Мин ашығам. Уның ярты ғына минутҡа, Йәмилә. Йә, туҡтаным. Һуң ҡояш артынан йөрөгән ай кеүек икенсе йыл йөрөйөм бит инде, Йәмилә. Һуң ҡыҙ яратмаҫлыҡ бер генә ерем дә таба алмайым, Йәмилә. Бәлки ундай ҡылығың юҡтыр? Юҡ, юҡ. Бына һанап китәм. Ҡотләхмәт, бынамын тигән тракторист бер булдымы? Булды. Комсомолда бер шелдә алғаным юҡ. Ике булды. Былтыр ғына өй һатып алдым, көтәргә мотоцикл да алдым. Ҡара әле, Ҡотләхмәт, һин бик шәп кеше икәнһең дә бала. Бик шәп, бик шәп. Бына нәҫел ырыуым бынамын тигән ғәрәп-ғәрәбәт түгелмен, әй. Ҡояш артынан йөрөгән ай кеүек икенсе йыл йөрөйөм бит инде, Йәмилә. Эй, Ҡотләхмәт, һин ана шул миңә ҡояш эргәһендә йөрөгән ай кеүекһең. Шәүләң бар, ә йылың юҡ. Ә бәлки һин генә һиҙмәйһеңдер, Йәмилә. Ҡауышһаҡ та беҙ һинең менән, Ҡотләхмәт. Ай менән ҡояш ҡауышҡан көндө генә ҡауышырбыҙ. Ә хәҙергә хуш, Ҡотләхмәт! Эх, тәкәббер. Әжмә булғыҙы. Барыр һин минеке булаһың. Әгәр ҙә минеке булмаһа, башым эшләтә күрмәһен. Ҡыҙҙыр ғына. Ниңә мин һиңә ҡыҙҙар бер тигән тиеш тор, ә? Кәпә соҡоп тигәндә, кәпә соҡоп ҡына әтәс булып булмай туған. Күп телеңә һалышма. Ә ҡыҙың Әжмәғолдоң ҡулына эләгеү ихтимал. Эләкмәйерәк торһон әле. Кәпәсеңде елгә һуҡҡансы, башыңды анау имәнгә һуҡ, әме, кейәү аламаһы. Бар, бар, юлында бул. Пожарник. Братаныч. Пожарник. Братаныч. Так. Егеттәр, туҡтағыҙ, туҡта, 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 туҡта. Так. Туҡтағыҙ. Ну, ал инде шул күкәйеңде, әй. Ал, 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 ал шул күкәйеңде. Так, егеттәр, эш беҙ уйлаған сағына барып сыҡманы. Тимәк, урларға тура киләсәк. Йә. Урларға тигәс, урларға инде. Эйе. Тик, ә, ҡалай тип урлайбыҙ һуң? Так, уны һаман нисек урларғамы? Әгәр ҙә мәгәр минең әйткән любой һорауға риза булып торһағыҙ, минең Москвичта урлайһығыҙ. Ҡулым булырға риза, ҡулым булырға риза. Так. Ә нисек урлайбыҙ һуң? Беҙҙең бит теге. Бына. Аттан өткән дә ажырап торған. Ҡарайға тип бит беҙҙең. Бына ағайымдың Москвичының асҡысы, двигатель һәр ваҡыт яла торһон. Буласаҡ. Так, урлайбыҙ. ҡайтыу менән бер түгел бит инде. Әйе, ҡустым, дөрөҫ әйтә. Апайыма хәбәр ит. Әҙерләнеберәк торһондар. Һуң нимә ҡарап торам? Бар юлыңда был инде, асҡыс шунда. Әй, туҡта, туҡта. Әйе. Араҡы булараҡ булһын, йәме? Аңлашылды, магазин юлында. Тәхәл Ҡотләхмәт ҡустым. Хәҙер оштоп халыҡ араһында ул был хәл таралмаһын тип, майҙанға барабыҙ. Иң беренсе сәхнәгә менеп тороп берҙе сыҡылдатып бейеп төшә. Аңлашылдымы? Перовскийҙа. Эйе. Әйҙә киттек, Ҡотләхмәт ҡустым. Халыҡтың күплеге. Ҡара әле, ҡара, ҡара, ҡара тегене. Ҡаптыҡмы, ҡарт бесәй? Ни ғәйебем бар, ҡарсыҡ? Белмәмешкә һалыша бит әле суйын. Әйтеп һөйлә, ҡарсыҡҡай. Юҡаланма, балланма, эсең тулы этлек уй. Кешегә әҙәп кермәгәс кермәй икән, биллаһи. Әҙәпһеҙ әле. Нимә эшләнем һуң әле мин уңған бикәкәй? Уңған бикә, уңған бикә. Алма кеүек ҡарсығың бар ваҡытта ҡаршы төшөп бейергә. Ниңә туҡта бикә киленгә баҫаһың һин? Бейергә аяғым шартлатырға бармағым юҡ менән һинең, ә? Хаталыҡ булды, ҡарсыҡ. Икегеҙҙең дә буйһындарығыҙ бер иштән. Шулай ул. Күлмәктәрегеҙ ҙә бер иштән, буйһындары бер иштән бит. Яйламала, майламала. Үҙҙәреңдән күреп торам, ҡартлас. Әйттем мин ул Туҡтабикә киленгә, әйе, әйттем. Бер иштән кейенмәйек тинем. Тыңламаны ҡәһәрем. Уның бер хәйләһе булғандыр әле, моғайын. Зинһар уҡытайым әле. Булмаҫ, булмаҫ, киленгә һүҙ үҙе күрмәй инде. Яҡлама һин уны. Тай ҡойроғона йәбешкән дегәнәк шикелле. Йәш иркенсәккә эйәреп йөрөр сағыңмы? Өсө булды. Ана, тау төбөндә, валыңда. Һинең майҙанда бейер сағың әллә ҡасан үткән инде. Үтмәгән, етеп кенә килә әле, тип һәм тимер әҙерлек, һуҡһам, айыу йығырлыҡ ир әле мин. Вәт. Хәсрәт тилем, аҙ булыр, ахмаҡ тиһәм, күп булыр. Үҙеңә бер һынабыраҡ ҡара, исмаһам, ҡартлас. Хе-хе, ҡараһаң, ҡарамаһаң да торғаны менән бәһлеүән, вәт. Бәһлеүән имеш. Харап икән, биллаһи. Ата көнө ҡартая, ағас көнө ышаныр, Тирә көнө ҡартая, бисә көнө ынһыныр. Ҡабыҡты ҡағыҡҡан, ҡамыт төҫлө ҡалтайған, Билгә еткән һаҡал, ҡолан төҫлө һарғайған, Мортлап бөткән һөйәген, шалтыр-шолтыр шалтырай, Шырт-шырт иткән быуыным, баҫҡан һайын ҡалтырай. Шул көйөнсә оялмай, ҡолаҡтарын ҡарпайтып, ҡулбаштарын уйнатып, ҡашын күҙен аҡшайтып, бер эйелә, бер сүгә, төшкән була бейергә, майландырып күҙҙәрен, Туҡтабикә киленгә. Тауы һелкетә, Әжмәғүл ат баҫҡанда, йөрәктәрҙе елкетә, Әжмәғүл ат баҫҡанда. Теле менән таш ярып, Әжмәғүлдең ғәйрәте, мыйығында хикмәте, һаҡалында ҡөҙрәте. Ой, бил. Рәтең киткән инде, өтөк. Мин менән ярышҡан була тағы. Минме өтөк? Һин. Минме? Һин шул, һин. Постой, бисә. Намыҫҡа теймә. Намыҫҡа теймәһәң, беләһеңме? Нимә? Нимә? Намыҫҡа тейһәң, ҡарсыҡ. Артығы менән тәртә емерәһеңме? Намыҫҡа тейһәң, мин арты менән тәртә генә емереп ҡалмам, беләһеңме? Бик тә бына булмаһа, Туҡтабикә киленде урланың ҡастым булыр, вәт! Алыҫҡамы инде, ҡартлас? Сәлим аға, унан да алыҫҡа мөмкин. Әллә мин ҡыҙ урламаған ирмен? Ниндәй хатындарың урланы икән был ҡартлас? Эй, үҙеңде һуң, үҙеңде. Кем урланы тип беләһең, мин түгелмен, эй? Урланманым да бер ҡыҫылышы ла юҡ. Урланым тигәс, урланым. Минең кәләш урлауымды бөтөн ил белә. Урланым ауыҙыңа өҙөлөп төшкән алманы. Урланым тигәс, урланым инде. Итек бисара йолҡош. Ҡалып түләргә бер ҡорсаңғы тайығын да булмағас. Атайым, минең атайымдың алдына килеп йығылды бит. Ҡарттар үҙ ара килештеләр ҙә. Шунан һин кеше фәлән күрмәгәндә тип, төндә ат егеп килеп, мине алып киттең. Оноттоңмо ни, маҡтансыҡ? Уныһы пүстә, Әжмағыл кәләш урлап ҡайтҡан тигән хәбәр бөтөн тирә-яҡҡа таралып киттеме? Китте. Бөтөн ауыл һимеҙ ҡалда бешкән ҡаҙан һымаҡ ҡайнанымы? Ҡайнаны. Ҡайнаны, ҡайнаны. Үҙең ҡайнатҡас, ҡайнай инде ул. Бик асыуымды ҡабартһаң, бел уны ҡартлас. Кешегә һөйләп, хур итәм үҙеңде. Рисуай ҡылам. 40 йыл буйы ҡыҙ урланы тип йөрөгән ауыҙың тиҙ ябылыр. Атайың мәрхүм, йөҙ һыуы түгеп килмәһә, әлегә саҡлы буйҙаҡ йөрөр бер мәжнүн инең бит һин, Алла ҡоло. Һо, берәү шәпкә сыҡҡан ҡарайынан. Кит, бар, торма, һерәйеп үҙемдең алдында түшәгем харам булғыры. Ҡуй, ҡарсыҡ, үткән эштән төш яҡшы, үткәнде иҫкә төшөрмәйек инде, яраймы, ҡарсыҡ? Ана бара юлым. Ҡайҙа барайым? Дүрт яғым ҡалала. Ярар алай булғас. Унда түгел. Был яҡҡамы? Унда ла түгел. Ауылғамы? Бар, ҡайтып бәрәңге сөтөр исмаһам. Ҡушҡас ни? Сәхнәләге ижадым минең уҡыуымда төп эшемдә лә ярҙам итә. Уҡыусыларға, уҡыусыларымды ошо мөхиттә, ошо юҫыҡта тәрбиәләргә тырышам. Шулай уҡ уҡытыусы кеше бит инде ул ниндәйҙер дәрәжәлә артист та булырға тейеш. Беҙ бит, мин бит әҙәбиәт уҡытыусыһы. Әҙәбиәт тә сәнғәттең бер төрө бит. Йәштәр килһә лә ташламайҙар, кәрәк саҡта саҡырһаң, ҡасан да киләләр. Һәр спектаклдә только күп ролдәр булмай, ролдәр етерлек булмай һәр кемгә лә. Бәләкәйерәк спектаклдәр алабыҙ ауылдарҙа йөрөр өсөн, сөнки декорацияны ташырға бит машина кәрәк, грузовой. Былай автобус менән шунда төйәлеп бер ыңғай ғына барлыҡ байтаҡ ҡына ауылдарҙы йөрөп сығабыҙ. Ауылдарҙа бик яратып ҡарайҙар инде, клубтар тулы халыҡ менән. Әгәр йәшлегемә кире ҡайтһам, һаман да ошо театрға килер инем. Әлбиттә, мин был йәһәттән үҙемдең иптәшемә бурыслымын тип әйтәйем микән? Рәхмәтлеменме? Рәхмәтлемен. Мине ул алып килде театрға. Мин газетала эшләйем бит. Анда ваҡыт ҡайҙа инде ул? 4 бала, хозяйство бит инде. Мал тотабыҙ, өлгөрөргә кәрәк бөтәһенә. Балаларым да минең әйе береһе лә ҡуй йөрөмә тип әйтмәй, киреһенсә йөрө, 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 әйе. Бына әле минең бер ейәнсәрем йырлай, икенсеһе әйтерһең дә мөмкинлек булһа, әлбиттә, ул балет театрында ла уйнай алыр ине. Шул тиклем әйе. Бына әле беҙ спектакль ҡуйҙыҡ, шунда ҡатнашты ул. Беренсе тапҡыр ғына тип әйтһәм дә була бит инде сәхнәгә, үҙе спортсменка. Шул ҡәҙәр матур итеп уйнаны, бөтә кешеләр әйтте, бөтәгеҙҙән дә уҙҙырҙы. Аһа, һеҙ насар уйнанығыҙ тинеләр. Ул иң яҡшыһы тип уңа шундай баһа бирҙеләр. Эй, ғүмеркәйҙәрем, заяға үтте бит ошо ҡартлас менән. Эйе, уңған бикәне урларға йөрөгән егет булманы түгел булды. Тик ул һин түгел инең шул. Сәйфелмөлөк ине. Сәрби еңгә артынан хәбәр ҙә иттергәйне. Бөгөн төндә икенсе әтәс ҡысҡырғас та өй артындағы ҡайын ағасы янына сығырһың тип әйттергәйне. Пар атым урамда торор. Үҙем кәлтә аша ғына һикереп төшөрмөн дә, үҙен ебәк шаршауға төрөп кенә алып китер. Уламағас кем һуң? Һуң ҡарағыҙ әле. Туҡтабикә апай ҡайҙа? Туҡтабикә? Эйе, Туҡтабикә. Әйтәм, Дәүләтбай көнө буйы уның тирәһендә урала ине. Һуң быны икән эше ул, ә? Туҡтабикә апай! Хәҙер Туҡтабикә! Бер сирәтеңә ни әйтеп инде? Бына тигән доярка булды. Эйе шул. Нимә булған? Ниңә ҡысҡырышаһығыҙ? Туҡтабикә апай, бына әле генә бына ошо ерҙән кемделер урлап алып китте. Эйе. Эйе. Кем урлаған? Һуң белмәйбеҙ. Кем урлаған тип бит, ниңә ауыҙына һыу урлаған кеүек тораһығыҙ? Кем урлаған тиеп бит? Үҙем дә точно ғына белмәйем. Юҡ, Дәүләтбай машинаны тотоп алып киткәнен күреп ҡалдым инде бына. Дәүләтбай. Булмаҫ. Дәүләтбайҙың минән башҡа тейәр кешеһе юҡ уның. Хоҙай һаҡлағас, һиңә теймәгән инде. Бына ниндәй кеше булып сыҡты ул. Юха булып ҡыланған була. Эсендә ҡара йылан ята икән. Һуң кешеләргә ни йөҙөм менән күренәйем хәҙер? Бына һиңә юаш Дәүләтбай. Ҡуй, һеҙ тел тейҙермәгеҙ уға. Үҙе мәрләгәндә еткән. Һуң ҡарағыҙ әле. Былай булғас кемде урлағандар һуға? Әй, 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 Ҡыҙым ҡайҙа? Ҡыҙымды кем урлаған? Ҡыҙымды кем урлаған? Ҡыҙым ҡайҙа? Постой! Постой! Ә минең ҡарсыҡ ҡайҙа? Ҡарсығым бында икән. Ә, ҡоталдың бит бисәкәй. Ҡуй әле. Постой! Постой! Ә ҡайҙа минең ҡарсыҡ? Ҡарсығымды алып бирегеҙ. Ҡайҙа минең ҡарсыҡ? А? Әжмәғол ағай, ҡарсығың ни күлдәкле ине? Зәңгәргә ошолай арҡыры ҡыҙыл төшкән ине. Ана шул зәңгәргә былай төшкән буйлы күлдәк итә күренеп ҡалды шул машинаға. Ана шул зәңгәргә ҡыҙыл ошо арҡыры булғас, минең ҡарсыҡ инде ул. Берҙән-бер ҡарсығымды урлағандар. Теге тутыҡҡанды бигетелеңде. Ҡарсығыңа ғына ҡушып бир инде. Бирмәһә шул булыр, шулай. Нимә тип ауыҙ күтәреп көләһегеҙ? Көлөргә түгел, иларға кәрәк. Әҙәм урлай торған заманмы ни хәҙер? Ҡайҙа закон? Ҡайҙа начальство? Нимә ҡарап яталар? Хөкүмәтеңде сатып көндә. Хәҙер үк ҡарсығыңды табып бирегеҙ. Әҙәм урлаусыларҙы иртән урларып төрмәгә ябырға кәрәк. Бирегеҙ миңә. Башта эште доғанан башлайыҡ әле. Әй, доға ҡылып алайыҡ. Доға ҡылып алайыҡ. Эй, Алла, эй, Хоҙайым. Ҡамыр баҫылмаған, ҡоймаға сүтелмәгән, мунса яғылмаған, бер генә эшем дә эшләнмәгән. Әлхәмдүлиллаһи раббил ғаламин. Аллаһу әкбәр. Эй, Алла, инәкәйҙәр, эште нимәнән башлайыҡ икән? Килен, эште уттан, һыуҙан башларға кәрәк. Ут яғып алайыҡ әле. Эй, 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 эй. Amanlıqmı ilinələri? Aman, İsən Şükür, şükür. Әйҙәгеҙ, доға ҡылып алайыҡ. Bismillahirrahmanirrahim. Иртә буран, кистә буран. Йортондан ҡотон ебәреп. Илинәләре, әле генә Гөлниса килен хәбәр итә һалды. Килен көтәһегеҙ икән. Ә, көтәбеҙ. Эйе, Хоҙай биргән булһа. Эйе. Алла бирһә, никахтан үҙем генә алып ҡалманы инде ул. Эй, Шәрәфетдин, беҙ никах менән булышмаҫҡа булдыҡ әле. Эй, Иркәбикә, тораһың да никах, мыйках тиһең дә тораһың. Бер ҙә булмаһа Шәрәфетдин запаста тороп тора. Запас ашарға һорамай. Эйе, запаста торор. Запаста. Еңге запас ашарға һорамай тип ни? Запаста астырамай инде ул. Эй, ярар. Әле бына балалар ауылда, әле һәмәй араһында үлем етем дә һирәгәйҙе. Тәүбә, тәүбә. Ауыҙыңдан ел алһын, тәүбә, тәүбә. Әйҙәгеҙ, өйгә керәйек. Әйҙәгеҙ. Минең ролдәр, бына мин башҡарған ролдәр еңелсә шуланда. Я йылмайып үтергә, я шаярап. Эпизодик бәләкәй ролдәр булмай тигән бер һүҙ бар. Һин аның менән килешәһеңме? Килешәм. Нисек уйнасаң да, барыбер спектакльдә бөтә өчен дә уйлайсың. Монысы менә болар дөрес, не, монда дөрес булдымы, булмадымы дип уйлайсың инде анысында. Ә Муса абый һәрвакыт ул үзенчә виш спектакльне тыңлап, без бәләкәй чакта анда Кара йөзләрдә уйнаган вакытта без анда шәкертләр, шәкерт ниен рольләрен башкардык. Анда без яшьләр күбәйе инде, шәкертләр. Ә Муса абый строгий булгач, укытучы ул ниен ролен башкарды. И безгә шаярга бирмей торган иде. Ул һәрвакыт строгий булды, һәрвакыт мине өйрәтте инде, ул постоянно әйтеп торды. Сәхнәдә Дом культурада шаярга килмәйләр, Дом культурада бөтәсе дә серьезный кешеләр. Шуның өчен Дом культура дип сөйли торган иде. Беләгезме, минем максатым ничек ине? Иң тәүдә шулай дип уйланам. Әнә халык театры исеме алганса уйнайым. Унан һуң уйнамам инде тинем бит инде. Ул әлбәттә, әнә уның менән генә риза булып калманым. Мин әйтәм, нишләп башкалар гран-при алып яталар, без алмаслык мени, коллективыбыз һәйбәт, татулар, шул тиклем тыңлап торалар бит инде. Мин әйтәм, юк, гран-при мотлак алырга тиешбез. И шулай менә әле гран-при, Аллага шөкер, алдык бит инде. Бәлки алынмас та инде, ней, режиссерыбызга, конечно, ул үзе генә һайлап алырга ла мөмкин бит инде спектакльләрне. Юк, ул иң тәүдә миңа бирә ул. Иң тәүдә һайлаганны теге Америка көнләш, көнләш дигән. Мин әйтәм, ну, мин аны караным, укыным, эшкәрттем дигәндәй була инде. Шулай итәбез без. Каһирләр автор белән генә килешмәйбез. Үзебезчә эшләп куябыз. Мин әйтәм, ярай, ни. Зәйтүнә ханым, мин әйтәм, моның менән носилканың тышына ала салмайбыз, без гран-при алырга тиешбез бит. Әйдә, мин әйтәм, кыз урыгыз уйнайык. Уй, ух, диделәр, но риза булыштылар. Рәхмәт иптәшләргә, әлбәттә, ага. Но авыррак булды инде, но тырыштык. Уйнап, истәлеген өйрәнә башлагач, кызышып китәң бит инде. Әйбәт. Үзебезгә, үзебезчә инде һәйбәт булды дигән булабыз. Халык театрларын мына киңрәк күләмдә төрле яктан мына безнең театрлар күп бит инде, халык театрлары бүтән өлкәләрдән дә килсеннәр, бүтән якларныкын да карасы килә. Барыбер кешенең хатасын күреп үзең төзәтәсең бит инде. Шундайрак тагы да үссен дибез инде халык театрларының шул Алтын тирмә фестивале. Режиссура буенча яңы спектакльләр, яңы репертуар һайлау буенча әле эшләнә эшләр бик күп. Театрның баш режиссеры ла был турала еш кына уйланабыз. Киләсәктә алда эшләйһе эшләр күп, максатлар зур гына. Сәндердем бит, әй. Күп карчыкты. Сок этләре аякларына үтермәде. Кайттыңмы ничек? Эй, кайттым, кызым. Рәхмәт төшкере. Әйдә әле кереп, тиз генә анау караватты. Әйдә, рәхәт кенә. Әй, әй, әйдәгез, әйдәгез. Ипләп кенә алып чыгыгыз. Ипләп инде, ипләп, ипләп. Имгәнмәнеңме? Китабым әллә кайда. Килен, мына ошондай эшегендә Мөхәммәд пәйгамбәр сүз далаларында заһириләр белән һугышып йөрегән ди. Шәрәфетдин, кеше алдап йөремә яраймы? Аныһын үзебез дә беләбез. Китап бит шулай дип әйткән. Кайда бүген? Фатиха бирмәйенсә керетеү юҡ. Фатиханы бирмәй Яш ғүмер бер улмаҫ, ҡайтмай ул яҡ. Әйтер һүҙем шул минең, ҡотоң менән кил килен, еңел булһын аяғың, ел урынына ел килен, мөлкө килһен көрәнең, уңыңдан да һулыңдан, алтын көмөш сылтырап, тамып торһон ҡулыңдан. Күҙең яман булмаһын, яман күҙләр көйҙөрә, күҙең яман булмаһын, яман һүҙгән битерә. Һуң бөттөмө, апай? Алып керәйек, әйҙә. Хәҙер, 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 хәҙер. Килен ҡәйнә тупрағынан ярала. Тупрағың ҡотло булһын, килен. Сөбханалла, машалла, йә хәҙер булды инде. Бына, Йәмилә, үҙең донъя китәсәк, ҡурсаҡ кеүек өйгә аяҡ баҫтың. Әйе, бына һинең эргәңдә мәңге тормош юлдашың баҫып тора инде. Һинән башҡа берәүгә лә күтәрелеп ҡарамаҫ. Хатта бер бөртөк тә күтәрелеп тә ҡарамаҫ. Йәмилә, тәкин һинең булып ҡуйҙы. Бына хәҙер, хәҙер мин өйөмдә инде. Бына, Йәмилә, үҙ һүҙемде үҙ иттем. Минеке булдың, Йәмилә. Никах уҡыным былай булғас. Бына, еңгә шул хәтлем бәхетле, тәкин кәләш алып ҡайттым. Һин дә шатмы? Эйе, эсемә һыймай шатлыҡ, ай. Эйе, эйе, үҙ һүҙле булдым, ай. Балаҡайым. Әү. Эй, эй, балаҡайым. Здрасте. Әстәғфирулла тәүбә. Һин миңә килен урынына ҡәйнә алып ҡайтҡанһың бит. Эй, Аллаҡайым, эй, Хоҙайым, эй, Хоҙайым. Тоҡ соҡтырып үлтерә яҙҙы бит был ҡоҡоҡтар, әйә. Йәш саҡта урлана яҙып, урлана яҙып ҡуйғаны тәки урландым тиҙе. Яҙмыштан тормош юҡ тиҙәр. Ысын икән. Дәүләтбай ише ирҙәрҙең бер күтәреп йөрөү үҙе бер ғүмер шул. Әйҙә теге ҡартлас эҙләһен әле мине. Әйе, мин уның зиманын уҡытырмын әле. Камила килен, һаумы? Кем уйлаған, һиңә килен булып төшөрмөн тип. Быларға кәләш кәрәк булған икән. Эй, Сабира еңгә лә бында икән. Һау ғынамы? Эй, йөрәгем инде шунда. Һау ғынамы? Шәрәфетдин дә бында икән, һау ғынамы? Аллаға шөкөр, Иркәбикә еңгә. Ай, уңғанбикә, йәштәрҙең башын әйләндереп йөрөмәһәң дә ярар ине ул, ә? Эй, Дәүләтбай аға, ни өсөн барҙы, ә, бында? Көттөүбе. Ул баш эшләмәгәс, нимә эшләтә инде Ҡотләхмәт ҡустым, ә? Ул эшләмәгән башыңды кире үҙең генә булып ҡуйҙың. Әй, Дәүләтбай ағай. Быҙау Дәүләтбай тип бушҡа ғына ҡушмағандар һине бит, ә? Эй, юҡҡа ғына әйтмәгән икәндәр шул. Быҙау Дәүләтбай ағай. Эй, Туҡтабикә, әйләндерҙең бит, баштарымды әйләндерҙең, ә? Татылға бүйҙә, ҡолағыға татылға бүйҙә, ҡолағыға әсәйгә билдә. О, ҡоҙағый. Ары ғына килеп беттеңме? Фатихаңды китерҙеңме, ҡоҙағый? Күмәртәләп китерҙем. Шулай сознательный булырға кәрәк, ҡоҙағый. Ә, килен ҡайҙа? Килен ни, бына ошонда инде. Ә, Йәмилә ҡайҙа, егеттәр? Ахмаҡ, тамам аңламаным әллә? Һуң беҙ бит Йәмилә урынына Уңғанбикәкеңде алып ҡайтҡанбыҙ. Уңғанбикә бар. Хәҙер бына уйлап ҡарарға кәрәк инде кемдең ахмаҡ икәнен. Йә, инәкәйҙәр, күпме торһаҡ та инде бүтән килен килмәҫ. Әйҙәгеҙ өйгә кереп сәй эсәйек. Бер түгел ике самауыр ҡайнап ултыра әйҙә. Шәрәфетдин, әйҙә һин дә, ҡалыр эшең юҡтыр. Ҡара егеттәр. Киләләр, киләләр. Киләләрме тегеләр? Ҡасан иртә түгелме был? Шул баҙарында да арбаға ултырған шул. торып ҡалды. Ох, кил! Нисә алдаҡсыла икәнһең, Йәмиләне табығыҙ. Әйтеп торам, ҡыҙҙар тауында. Ҡыҙҙар бар әле. Туйҙар ҡотло булһын. Йәмилә, һине күреүем булды. Һаташҡан Мөхәммәтша. Алдаштырам бит Йәмилә мине. Әсәйҙе ҡайҙа ҡуйҙың, тәтәй егет? Әсәйең Ҡайҙа? Әсәй! Әсәй! Бешмәгән емене. Мине янған уттарға һалыуың шулмыни, Дәүләтбай? Әйткән һүҙҙәреңде, биргән вәғәҙәләреңде аяҡ аҫтына һалып тапайһыңмыни, Дәүләтбай? Һуң кешеләрҙең күҙенә ни йөҙөм менән күренәйем хәҙер? Мин ғәйепле бында. Туҡтабикә, туҡта әле. Туҡтабикә ярты юлда туҡтап ҡалмаҫ. Бына үҙем килдем артыңдан. Балаларың ни менән тиеп, хәҙер үк кәрешкегә алып китәм. Шулай ышаныслыраҡ булыр. Тимәк, һин мине ғәфү итәһең, Туҡтабикә. Уныһын күҙ күрер әле. Йыйын эт аламаһына эйәреп йөрөгән ҡарталаша. Әйҙә, китәйек инде. Төрмәлә серетәм мин һинең башыңды, ҡара йылан! Туҡтап тор. Һинең үҙ гонаһың үҙеңә еткән. Мошенниктар, күҙгә тәстәр! Ҡайҙа ҡуйҙығыҙ минең ҡарсыҡты? Бөтәгеҙҙе лә Себер ебәрсәм! Мошенниктар! Ҡара һин уларҙы ҡайҙа закон, ҡайҙа начальство? Быйыл һеҙҙе төрмәгә ебәрергә кәрәк. Һеҙҙе мөгәрәпкә ябып һыуытырға кәрәк был көҙгә тәстәрҙе. Әгәр ҙә һин ултыртмаһаң, башҡа ла кәрәк торған уй түгел ине бит, ә, Әжмәғәл ағай. Һуң һеҙ йәш башығыҙ менән ошо ҡарт аҡмаҡтың һүҙен тыңламаҫ инегеҙ. Һеҙҙе мәктәптә нимәгә өйрәттеләр? Капитализм ҡалдығына ҡаршы көрәшергә өйрәтмәнеләрме ни, туңбаштар? Хәҙер үк ҡарсығыңды табып бирегеҙ. Әгәр ҙә ҡарсығыңды табып бирмәһәгеҙ, хәҙер үк бола күтәрәм. Валлаһи күтәрәм. Уңғанбикә, тауыш бир, Уңғанбикә. Уңғанбикә. Һине эҙләй торғас, ҡаңғырып бөттөм бит, Уңғанбикә. Ҡарҡайым, саҡ ҡына тороп тор, йә? Тороп тор, саҡ ҡына. Ҡайтайым. Ҡайтайым беҙҙең Ҡотләхмәт менән алдым, бирҙем, булды инде. Бирермен, мин уға алдым бирҙемде. Башыңды төрмәгә серетермен мин һинең. Ҡара һин аны, мошенниктар. Әйҙә инде, ҡарсыҡ, ҡайтып китәйек инде бергәләп. Әйҙә инде. Ҡарағыҙ, был әҙәмде. 40 йыл буйы ҡыҙ урланым тип маҡтанып йөрөнө. Ә үҙе бер ҡарсығын да һаҡлай алманы. Ир тиергәме, әллә сир тиергәме быны? Ҡуй инде, ҡарсыҡ, үткәндәрҙе иҫкә төшөрмәйек инде. Әйҙә, яйлап ҡына ҡайтып кенә китәйек.